Dës Motioun hate mer deponéiert an der Chamber de 25 Juni 2019 a se war deemools an d'Kommissioun verwise ginn, ouni datt awer dorauser eppes geschéckt ass bis hokt, 10 Méint derno. Ëm wat geet et? Et muss ee feststellen, datt vill Lëtzebuerger iwwer d'Landesgrenz erausginn, fir sech hei néierzeloossen, speziell an der Grenzregioun. Dëse Phänomen besteet elo scho ronn 20 Jor an all Jor mat enger steigender Tendenz. Et muss een sech d'Fro stellen, Wat dreift d'Lëtzebuerger dozou an d'Ausland walen ze goen? Komescherweis drécken déi eng an eist Land eran an eng ganz Rëtsch Lëtzebuerger drécken an d'Grenzregioun eraus. A mat dësem leschte Phänomen misste mer äis onser Meenung no méi genau ausernee setzen. Sënn et just d'Suen an de Präis vam Logement, déi hei eng Roll spillen, oder sinn et nach aner Phänomener, aner Fakten? Mat dëser Motioun froe mer fir eng Etüd ze man, déi eis genee d'Zahlen a genee d'Ursaache liwwert van deem Phänomen, datt ëmmer méi Lëtzebuerger eist Land verloossen. Nik méi an nik manner wor eis Intentioun fir dës Motioun ze deponéieren. Laut Statistik waren e ronn 62.000 Lëtzebuerger an Däitschland, Frankräich an an der Belsch. Dës Lëtzebuerger waren forcément nik all an der Grenz, mee an deenen 3 Länner am Ganzen. An dëst mat enger steigender Tendenz. Duerfir misst ee sech onser Meenung no emol méi genee mat dësem Phänomen beschäftegen, speziell deen aus der Grenzregioun. Dës Daten, déi ech hei genannt hunn, si vun eiser staatlecher Datebank CTIE. Eurostat huet liicht aner Zahlen. Sécherlech ginn et ënnerscheedlech Grënn, firwat eenzel Lekt an d'Ausland warne ginn. Dat soll awer nik verschleieren, datt déi finanziell Ursaachen déi sinn, déi mat Afstand un der Spëtzt stinn. An ech hunn och mat Läite geschwat, déi dee Schrack gemaach hunn, an déi hu mer dat ëmmer confirméiert. Wann ee wëllt an der Politik eppes gestalten oder veränneren, brauch een nu emol verlässlech Donnéeën oder Fakten, an déi ha mer leider nik. Am Ausland ginn et esou Etüden, déi sech mam Phänomen van der Grenzregioun befaassen. Zum Beispill an Däitschland gëtt et de Borderstatis an déi Saachen maachen. Déi ass ganz interessant, déi Etüd, sinn awer scho e bësse méi al, mee do ass dat méiglech, esou Etüden ze maachen. Domadder misst et och bei äis machbar sinn. A mir soe just, Wou e Wëllen, do ass och e Wee. Komm mir paken dës wichteg Diskussioun zesamen an, fir déi néideg Léieren ze zéien a fir an Zukunft déi richteg Decisiounen ze treffen, datt kee méi gezwongen ass, eist Land aus finanzielle Grënn ze verloossen. Ech schätzen, datt et ronn 50.000 Lekt sinn, déi an der Grenzregioun wanen, an dat ass jo nit grad näischt. An ech mengen, mir sinn deem Phänomen et schëlleg, datt mer äis där Saach unhuelen, an 't ass äis nit egal. An ech soen Iech Merci fir Äert Nolauschteren.